Чӑваш халӑхӗшӗн пусӑ яланах пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнӑ. Кашни ялтах темиҫе ҫӗртех ҫӑл вырнаҫнӑ. Вӑл халӑх йӑли-йӗркинче те пысӑк вырӑн йышӑннӑ. Шупашкар районӗнчи Малти Ункӑпуҫ ялӗнче вара халӑх йӑлисене тытса пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Шӑпах ҫакӑнтан Малти Ункӑпуҫ ялӗ пуҫланса кайнӑ. Мӗн авалтанах пусӑ пулнӑ кунта. Кӑҫал ӑна ҫӗнӗрен юсаса уҫма шутланӑ. Пирӗн Ункӑпуҫ ялӗнче паян питӗ пысӑк уяв. Ункӑпуҫ ялӗ пирӗн ялти тӗпчев ҫырса пынӑ тӑрӑх 490 ҫул тултарать. Валентина Бусова 47 ҫул каялла ҫак яла Муркаш районӗнчен качча килнӗ. Малти Ункӑпуҫӗнче ытти ҫемьесем пекех ҫак пусӑран хӑйсен кун-ҫулне пуҫланӑ вӗсем. Чӑваш йӑли тӑрӑх ҫамрӑк мӑшӑр туй хыҫҫӑн иккӗмӗш кунне ҫӑлтан шыв ӑснӑ. Ҫӗнӗ ҫыннӑн 3 витре шыв тӑкмалла пулнӑ. Ҫын ҫын вӑн урисемпе сылтӑм урапа, ӑна именно витрине тӑкмалла. А ура кӗллине, ҫавӑн пек момент пур, ура кӗллине витререн, то есть ҫӗртен витри ҫумӗнчен урмалла мар, потому что ҫемье тытӑмӗ пулать тет вӑл. Каялла таврӑннӑ чухне вара витрери шыва тӑкма юраман, шыв ҫулӗпе утни тенӗ ҫак пулӑма. Хальхи вӑхӑтра манӑҫнӑ йӑлана ункӑпуҫсем ҫамрӑксем валли ятарласа кӑтартрӗҫ. Ҫамрӑк мӑшӑрсем авалхи йӗркене тытса пырасса шанаҫҫӗ ку ялта.